Los na, kuv coj peb mus saib qhov xov xwm tshiab tshiab vas thib 29 lub 11 hlis 2019 ntawm no na. Muaj ib co neeg tuaj ua zog pem Suav ces lawv tau tuaj poob zoo na, lawv tsis muaj nyiaj rov qab mus tsev thiab tsis muaj chaw nyob na. Kuv tuaj tau lig zog lawm ces tsis pom xyov tes lawv mus qhov twg tas na. Ob, lawv tuaj pw txom nyem tshaj plaws na. Tau ua zog pem Suav ces xyov tes lawv ua lawv li cas tsis paub li na, tsis tau nrog lawv tham li. Tuaj tau lig lawm ces tsis pom lawv tas lawm. Lawv tuaj ces tsis muaj nyiaj rov qab mus tsev ces xyov tes yog neeg dab, lawv tuaj lub teb chaws twg tuaj tsis paub li na. Lawv tuaj ua zog sab Suav no ces xyov lawv ua lawv li cas na, tsis tau nyiaj mus tsev ces lawv tsis muaj nyiaj los xaum tsev nyob yom, ces lawv cia li los pw li no xwb na. Nyob tau txom nyem kawg nkaus li na kwv tij na. Yog leej twg cov uas tseem tsis tau tuaj ua zog sab Suav ces ua tib zoo xav mam tuaj na. Yog leej twg cov tsis muaj kwv muaj tij zoo ces tsis txhob tuaj, tsis muaj zoo phooj ywg lossis tsis muaj cov sib paub txheeb ze nyob ib zej ib zos ces tsis txhob tuaj na. Rau qhov hais tias tuaj ua zog pem Suav ces tus tuaj muaj nyiaj los muaj, tus tsis muaj nyiaj ces poob zoo zoo ib yam no txom nyem txaus tu siab kawg na. Yuav rov qab mus tsev los mus tsis laib tsev. Lawv tej khau ces rau rau ntuag tag no los twb tsis muaj nyiaj mus yuav li na. Lawv ces pw tej qeb neeg zoo li no ua li hais pw yam tej tsiaj xwb. Ua txaus tu siab kawg na. Mas tsis paub tias tam sim no lawv mus dab tsi lawm, lawv mus khaws kaus poom npob lossis lawv mus nrhiav noj qhov twg tsis paub lawm na. Kuv tuaj tau lig lawm ces kuv tsuas thaij li qhov uas nej pom ntawm no xwb na. Lawv tej hnab pam pw ces zoo li no na, nyob tau qe neeg tu siab tshaj plaws na, tsis muaj nyiaj mus xaum tsev nyob ces Suav tsis pub nyob na. Ces lawv lam los khooj ntawm tej nyuag tsev qub qub uas zoo li no na, tsis paub tias xyov lawv pes tsawg leej. Txaus tu siab kawg na. Leej twg yuav tuaj ua hauj lwm nyob rau sab Suav teb mas tuaj ua dag ua zog mas ua tib zoo xav na, thiab yuav tsum muaj coj ib tug kwv tij txawj ntaub txawj ntawv nrog yus tuaj, sis muaj ib tug phooj ywg uas nws kom ib nyuag txawj ntse xws li teb chaws me ntsis mam li tuaj na. Tuaj ua zog sab Suav no mas txaus tu siab kawg, tus muaj nyiaj los muaj na, tus txom nyem los txom nyem kawg nkaus li na. Pw zoo li no, nyob zoo li no xwb, txaus tu siab kawg na. Kuv coj peb los saib txog txij li no xwb na. Peb saib li no xwb na.